Nongere mbaye ikaze kuri M24 TV. Nizere ko mumeze neza cyane aho muherereye hose. Nizere ko mumeze neza cyane kabisa. Abadukurikiye hanze y'igihugu cy'u Rwanda n'abadukurikirana mu Rwanda, mwese nizere ko mumeze neza cyane kabisa. Hanyuma rero icyo nakubwira, niba utarakora subscribe, nakubwira ngo kora subscribe, hanyuma pashe kugenda ubona inkuru zacu zigiye zitandukanye kuri M24 TV tugenda tukugezaho muri rusange. Icyo nakubwira cyo kandi ushobora kuba uwa mbere mu kubona inkuru zacu tugenda dushyiraho. Icyo ugomba gukora nta kindi no gukanda ahanditse notification, hanyuma ukaba waba uwa mbere mu gukona cyangwa se mu kuba wabona inkuru zacu tugenda tubagezaho mu buzima busanzwe bwa buri munsi. Ni inkuru zigiye zitandukanye, ni inkuru ziri mu kuri ndetse n'ubusesenguzi bwinshi bugiye butandukanye ku bijyanye n'inkuru tugenda tubagezaho. Hanyuma rero uyu munsi ngiye kukugezaho inkuru ijyanye n'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda. Hanyuma rero hakaba havumbuwe ibimenyetso bishya, imigambi mibisha ya Museveni na Kayumba ku Rwanda. Havumbuwe ibimenyetso bishya, imigambi mibisha ya Museveni ndetse na Kayumba ku Rwanda. Hanyuma rero uko tubikesha ikinyamakuru cyane iwacu mu Rwanda, igihe, uko tubikesha igihe, akaba ari ikindi kimenyetso cy'umugambi wa Uganda mu gutera icyuga cyangwa se mu gutera icyuhagiro RNC. Hanyuma rero mu gihe umubano w'u Rwanda na Uganda utifashe neza, Uganda ikomeje ibikorwa byayo byo gushyigikira imitwe ibangamiye umutekano w'u Rwanda, aho ibinyamakuru bya Kampala bikomeje ubuvugizi ku mitwe y'iterabwoba irimo n'umutwe wa RNC. Akaba ari umutwe rero uyoborwa na Kayumba Nyamwasa. Ngira ngo ibingibi abenshi muri mwega murabizi, umutwe uyoborwa na Kayumba Nyamwasa n'umutwe wa RNC. Hanyuma rero kimwe mu bikorwa bishya ni ikinyamakuru Daily Monitor, ni ikinyamakuru gikorera mu gihugu cya Uganda. Kuri uyu wa kabiri rero Kanama kikaba cyaterewe kivuga nira abarwanashyaka ba RNC baba mu Bwongereza. Kikaba cyateruye rwose cyandika inkuru ivuganira aba barwanashyaka ba RNC baba mu gihugu cy'Ubwongereza ko bashaka gutaha iwabo nubwo bashinjwa ibyaha bikomeye by'iterabwoba. Ariko iki kinyamakuru cyagaragaje ko uyu mutwe ugize cyangwa se ugiswe n'impirimbanyi za demokarasi zishaka impinduka. Ati uyu mutwe ugizwe n'impirimbanyi za demokarasi zishaka impinduka. Ino makuru rero ava mu kinyamakuru Daily Monitor, cyahara mu gihugu cya Uganda. Ni inkuru yasohotse ku munsi w'ejo kabisa, aho iki kinyamakuru cyavugaga byinshi bigiye bitandukanye ku bijyanye n'umutwe wa RNC mu gihugu cy'Ubwongereza, ariho ubarizwa, ariko ko bashaka gutaha iwabo nubwo bashinjwa ibyaha bikomeye by'iterabwoba. Ariko iki kinyamakuru cyagaragaje ko uyu mutwe ugizwe n'impirimbanyi za demokarasi zishaka impinduka muri rusange. N'ibikorwa rero bidasiba kandi byiyongera ku kuba perezida w'igihugu cya Uganda uwo nta wundi ni Yoweri Kaguta Museveni aheruka kwiyemerera ko yahuye n'umwe mu barwanashyaka ba RNC, Charlotte Mukankusi, ushinzwe diplomasi muri uwo mutwe. Ibyo n'ibikorwa byiyongera kuri perezida Museveni nawe uheretse kwiyemerera ko yahuye n'uyu mudamu bita Charlotte Mukankusi ushinzwe demokarasi muri uwo mutwe wa RNC. Hanyuma rero iyi mikoranire ya Uganda ishyigikiye abagamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda yagarutsweho kenshi cyane mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ndetse n'abandi bantu benshi bagiye batandukanye bavuga byinshi, aba banyapolitiki benshi ndetse n'ibitangazamakuru byinshi, ko Uganda yahaye rugari umutwe wa RNC, ari naho ukorera ibikorwa byo gushaka abayoboke mu banyarwanda baba muri icyo gihugu, cyangwa se ku bufatanye n'urwego rwa gisirikare rushinzwe ubutasi CMI ari mu gihugu cya Uganda. Hanyuma abatemeranije n'uwo mugambi bagakorerwa iyica rubozo, bagakorerwa iyitwa rubozo rikomeye cyane hari mu gihugu cya Uganda. N'umugambi rero urimo urwego rwa gisirikare rushinzwe ubutasi CMI ndetse n'igihugu cya Uganda muri rusange. Hanyuma rero harabagize icyo bavuga
arabagiye bagira ibyo bagaruka byinshi bigiye bitandukanye, mpereye kuri ambasaderi w'u Rwanda mu gihugu cya Uganda bamwita Major General Frank Mugambage, yavuze ko RNC ari umutwe w'iterabwoba, ku buryo ibyo uvuga byose bidakwiye guhabwa agaciro habe na gato. Ibyo uvuga byose ntabwo bikwiye guhabwa agaciro kubera ko n'umutwe w'iterabwoba kabisa. Hanyuma ati ni mu gihe abawugize bakabaye bakurikiranwa ku bikorwa uyu mutwe wakoze n'indi migambi mibisha ufite ku Rwanda. Hanyuma rero mu bandi banenze iyi mikorere yo gukeza cyangwa se yo gukeza RNC kandi harimo undi muntu wanenze iyi mikorere bamwita Yolande Makol, akaba ari we nawe wanenze iyi mikorere yo gukeza RNC mu magambo yavuze abicishije kuri Twitter yakaba yanditse akayavuze ati wibashije niba ari uburyo bushya Uganda izanye nyuma y'imigambi iheruka kuyipfubana yo gushyigikira umutwe witwaje intwaro wagabaga ibitero unyuze mu ishyamba rya Nyungwe. Ibyo yagiye agarukaho bigiye bitandukanye ku bijyanye n'uyu mutwe, avuga byinshi bigiye bitandukanye niba ari undi mugambi mushya igihugu cya Uganda kizanye, ati niba ari undi mugambi mushya izanye nyuma y'imigambi iheruka kuyipfubana yo gushyigikira umutwe witwaje intwaro wagabaga ibitero unyuze mu ishyamba rya Nyungwe muri rusange. Nkwibutsa ko kandi ku bijyanye n'uyu mubano wa Uganda n'igihugu cy'u Rwanda umaze igihe kitari gito, uyu mubano udahagaze neza ko bereka kuva mu kwezi kwa kabiri umupaka igihugu uhuza u Rwanda n'igihugu cya Uganda, mwibutsa ko bawufunze, kavuga bati uyu mupaka ubaye ufunzwe, ariko ku ruhande rw'u Rwanda bakavuga ko cyatumye umupaka ufungwa yari imirimo yo kuwusana, hanyuma baza gufungura umupaka, ariko bawufungura ku modoka ziremereye, hanyuma rero mu gihugu cya Uganda nabo bahita batangaza ko uyu mupaka nubwo wafungwa ariko ugafungurwa ku modoka ziremereye, abashoferi babo bava mu gihugu cya Uganda icyo gihe barimo barakoresha umupaka wa Kagitumba, ndetse bakavuga ko nubwo uyu mupaka uri kure ariko ari wo barimo barakoresha muri iyi minsi, batagomba gukoresha umupaka nubwo wari umaze gufungurwa muri rusange. Ukabona ko hari ikibazo gihangayikishije benshi, ariko cyane ku mpande zombi, yaba abaturage b'u Rwanda ndetse n'abaturage b'igihugu cya Uganda, ariko nanone ubuyobozi bw'u Rwanda bukaba bwaraburiye abaturage babo bajya mu gihugu cya Uganda kubera ibikorwa bimwe na bimwe bitari byiza by'iyicarubozo bagenda bakorerwa hariya mu gihugu cya Uganda muri rusange. Hanyuma rero umutwe wa RNC ukaba warakoze inama Rwanda, akaba warakoreye inama Rwanda naho bita Castesi, akaba ariho iyi nama yabereye. Ngira ngo rwose bari banambaye imipira y'umuhondo, n'ingofero z'umweru. Abo ni abarwanashyaka b'uyu mutwe wa RNC. Mu nama yabo ndimo ndabona ifoto yabo hano. Hanyuma rero Uganda ikaba ikomeje ibikorwa bibangamiye abanyarwanda, byanatumye u Rwanda rubuza abaturage barwo kujya muri iki gihugu kubera iyicarubozo bakorerwayo, kugeza igihe ikibazo cy'umutekano wabo kizakemukira ku ruhande rw'u Rwanda. Hanyuma ku itariki 22 CMI, nakubwiye ko ari urwego rwa gisirikare rushinzwe ubutasi mu gihugu cya Uganda, rukaba rwarataye muri yombi abakristo ba ADPR Kibuye bagera kuri 40 mu murwa mukuru i Kampala. Ubu ngubu bakaba bafunzwe mu buryo butemewe n'amategeko kuko bataragezwa imbere y'inkiko ngo bamenyeshe cyangwa se bamenyeshwe ibyo barega banisobanura. Ni mu gihe kandi itegeko nshinga rya Uganda riteganya ko nta muntu n'umwe ugomba gufungwa igihe kirenze amasaha 48 uhereye igihe yafatiwe ataragezwa imbere y'urukiko muri rusange. Ibyo nibyo bagenda bavuga byinshi bigiye bitandukanye, ariko bakanavuga ko perezida w'igihugu cya Uganda Museveni akomeje gushyigikira imitwe igamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda muri rusange. Hanyuma rero wakibaza ngo ikibazo cy'u Rwanda n'igihugu cya Uganda kizakemuka ryari, cyangwa se
uku kutumvikana hagati y'ibihugu byombi kuzarangira ryari, dore ko abenshi kabisa bateze amaso kugira ngo barebe koko umubano w'ibihugu byombi wazongera ukaba umubano muzima, cyangwa se ibihugu byombi bikaba byakomeza kongera kugirana umubano nk'uko byari bifitanye mbere yuko hazamo agatotsi ku mubano w'ibi bihugu byombi, ku mubano w'ibihugu byombi yaba hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda muri rusange. Hanyuma rero nkwibutse ko kandi iyi ni M24 TV Rwanda, reka nkubwire ngo kora subscribe